Tere kõigile! Mul on nüüd võimalik natukene rääkida teises ajaskaalas, võibolla globaalselt ühe kõige laiemalt levinud mõõdiku näitel elurikkuse muutustest Eestis. Need on punased nimestikud. Nendest punastest nimestike sellisest ajaloost ja ka Eestist siin andsid meil, kui me 5 aastat tagasi uuendamist, on siis Kalev Sepp ja Hanno Singel andsid ja meie avaseminaril ülevaate, et kelle lisu siis siin on link olemas. Ma kuulsin, et slaidid pannakse ka kuhugi üles, et siis saab jälgida neid. Mul on neid slaide natuke rohkem, ma vabandan, ma lähen mõnedest väga kiiresti üle, et ajaraami jääda, aga hiljem on ehk lugeda hea. Ja kui nüüd me selle 110 raamis vaatame, siis tegelikult see väljasuremisriski hindamine, see liikide ohustatus, et see on siuke möödunud sajandi keskpaigas on see kontseptsioon hakanud arenema. Ja siis möödunud sajandi lõpus nagu on jõutud sellisele enam-vähem stabiilsele süsteemile oma kategooriate ja kriteeriumitega. Ja üks on see globaalne ja siis selle jaoks on kõrvalt välja arenenud ka siis piirkondlik, et me teeme ju neid, küll me teeme siin oma riigi oma, teeme Euroopa Liidule, teeme Euroopale, neid on väga erinevaid ja siin on mõningad erinisused. Et kui see globaalne hindamine lähtub väga, väga täpselt niist kriteeriumitest ja siis sealt tulenevatest kategooriatest, siis piirkondlikul hindamisel on teatud lisavõimalused. Alati hinnatakse kõigepealt selle globaalse reegli järgi ning siis on võimalik kas tõsta või langetada seda kategooriat vastavalt sellele, et noh, kas või Eesti puhul on see väga oluline, me oleme väga, väga väike ja osa tasurkonnad on meil siin mõjutavad hästi naabrusi. Need reeglid on kõik väga täpselt paigas, need on eesti keelde tõlgitud ja võrgus saadaval, et kelle lubi siis saab tutvuda neist. Siin korraga see kategooriate puhul me tegelikult meil oli pikk arutelu ja me muutsime neid nimesid, mida kasutada. Ja see põhjuseks olid siin just see, näiteks see äärmilt ohustatud või eriti ohustatud, et tegelikult loetakse need CRENVU, need on tegelikult nagu 3 ohustatud liigi kategooriad ja siis need on ohustatud ja siis me kasutame siis neid kriitilises seisundis väljasuremis ohus ja ohualdis. Et need nimed on muutunud, et see võtab aega arjumist natukene ja noh, need on ka varasemad hinnangud on transformeeritud ümber. Siis tegelikult väga oluline peale nende kategooriate on see kriteeriumite süsteem, mis on välja töötatud, kuidas neid hinnatakse, kuidas mingisugune mingi kategooria saab. Ja noh, alati tuleb vaadata kõigi kriteeriumite järgi ja see ohustatuse hinnang on kõige karmim alati, see kõige kõrgem saab. No, siin lühidalt on näha, et noh, see põhineb siis asurkonna suurusele, seda noh, näiteks lindudel on meil päris palju sellist informatsiooni. See väga olulised on need levila põhised, et levila ulatus ja asustatav pindala, seetõttu siin eelnevalt kuulnud taimeatlase ja meie muud atlased, liblikatlas, linnuatlas, need on andnud väga väärtuslikku informatsiooni ohustatuse hindamiseks ja paljudel liikidel ongi just see kriteeriumite rühm. Siis osadel on lihtsalt see väga väike asurkond ja veel langeb ka. Ja siis tegelikult osad liigid on sellised, vist Eesti puhul, mis võibolla ongi igavesti mittesoodsas seisundis, et me ei saagi seista. See asurkond, mis siia mahub, on väga väikene ja seal me saame võibolla seda seisundit hinnata ainult selle kategooria muutuse kaudu. Ja siis väga harva on veel võimalik teha põhjalikumalt siis populatsioonimudelite järgi anda hinnang
väljasuremisele, noh, näiteks lendoraval on Eestis sellist asja prognoositud. Neid on üldiselt väga vähe. Siis need on need kriteeriumid ja neil on lävendid, need on seal juhendites on kõik olemas. Nendeks on üks põhitabel ja siis tegelikult alati kategooria juurde käib see kriteerium. Nagu näete, mõnel asjal on see valem, miks ta ohustatuse valem on väga pikk ja keeruline. See on muidugi võimalik ka ilusasse eesti keelde lühidalt panna ja seda me oleme ka üritanud see kord seal hindamisel teha. Siin ma üks väga oluline asi punase nimestike puhul on aru saada sellest ajateljest. Kui meil loodus- ja linnudirektiivi puhul on, me räägime lühikesest trendist 12 aastat ja siis seal mitmekümnest aastasest pikast trendist, siis siin tegelikult on see ajaraam tuleneb liigi elukäigust tema põlvkonna pikkusest. Ma panin siia ühe Eesti pikema üks eluslooduse hästi dokumenteeritud andmerea, mille ma keskkonnaagentuurist sain Vaikasaarte aha populatsiooni. Ja siis siin on see punane nool näitab selle kolme põlvkonna pikkust. Ja vaat nüüd, kui me nihutame, me võime selle 110 aasta jooksul saada väga erinevaid hinnanguid. Ja noh, võtame näiteks jalakas puu, tal on see periood väga pikk, et punase nimestiku puhul tuleb seda arvestada, et eri taksoni rühmadel on need perioodid erinevad. Ja kõige lühemaks on siis kolme põlvkonda on 10 aastat, noh, paljud näiteks värvulised. Seal me vaatame ainult mitte 110 aasta muutust, mis oli väga optimistlik siin vaadates, väga sihuke positiivne tundus, siis 10 aasta perspektiivist võivad need asjad teised olla. Ja kõige pikem on tegelikult siis üle 100 aasta ei vaadata. Eestis on meil see viies, seekord oli tegemist viienda hindamisega. Need eelmised hindamised on tegelikult, see 10 aastat cirka ongi selline samm, praegu peaks ta nagu muutuma selliseks protsessiks, et me kogu aeg tegeleme sellega jõudu mööda. Ja need esimesed kolm hindamist tegelikult ei kasutatud praegu kehtivaid kategooriaid. Nii et kui me tahame mingisugused võrdlusi teha, siis me saame selle 10 aasta raamis. Ja andmestik on meil eelises, ka vanad andmed ja praegu on üks väike projekt töös, et ka need uuemad andmed jõuaksid ka siis ka elurikkusest. Looduskaitse arengukava oli siin üks väga oluline alusdokument, et see protsess käivitus. Siis meil on üks juhtrühm moodustatud, kus on nii ametkondlikku kui akadeemilist poolt. Meil oli selline startup ja mis väga oluline, siin tahaks Tiit Maranit väga tänada selle mõtte eest ja abi eest, et see koolitus toime saada, siis IUCN-i spetsialistid tegid meile sellise nädalase koolituse Tallinnas, kus me saime siis erinevate taksonirühmade võimalike kuraatoreid treenida ja lausa sertifitseerida. Siis tööriistad on väga oluline üks diskussioon, et IUCN-il maailma looduskaitseliidul on tegelikult välja töötatud spetsiaalne liigi infosüsteem siis hindamiseks, aga see ei sobinud meile sellepärast, et me natuke kasutame teist taksonoomiat ja taksonoomia on väga oluline aspekt selle juures. Ja siis oli siin arutusel mitmed variandid, kas teha täiesti uus uhke tarkvarandus, see osutus, et selle väga kalliks. Siis oli arutasime, et ka see arendada Plutofisse ja lõpuks siiski tehti see moodul eelises. Ja praeguseks selleks hindamistööriistaks ongi eelis. Siin saab luua hindamiseks töid. Siis saab, on need algoritmid on siia sisse pantud ja tegelikult kui need valikud ära teha, siis ta arvutab need kategooriad koos kriteeriumitega ilusti välja, aga samal ajal on ka võimalik käsitsi. Ja noh, siis on võimalik eelise
põhimõtete järgi pärimise. See tarkvara arendus jäi nagu sellisesse esimesse etappi teatud põhjustel, et parem pärimissüsteem ja ka see avalik pool jäid välja arendamata ja seepärast ka siis see Eesti elu. Ja iga hindamise kohta jääb selline aruanne või protokoll, kus siis tegelikult on kõik kirjas, kuidas see hinnang saadi, milliste parameetrite järgi ja see on võimalik siis sealt genereerida selline miniartikkel PDF-ina ja et noh, tegelikult on võimalik need kriitiliselt. Ja noh, on võimalik ka jooniseid, on kas või nende B-kriteeriumite kasutamiseks on välja töötatud päris vahvad arendused, et saab kaarte ja neid näitajaid arvutada. Siis see tööprotsess meil, mis siin uut on see, et korraldajaks sai keskkonnaamet, see on minu tööülesanne olnud siin viimasel viiel aastal. Ja siis meil on selle hindamisrühma kuraator, kes siis korraldab, kas ajab grupid kokku, eks need ole. Ja siis mis uus on see retsenseerimine, et seal toimub ka retsenseerimine ja lõpuks peab ka jõudma need hinnangud juhtrühma, kes nad kinnitab. See protsess on veel lõpetamata. Nii, rahastus on tulnud keskkonna investeeringute keskuselt, on need keskkonnaameti projektid ja teine mudel on, kutsun seda Toriksente mudeliks, Tartu Ülikooli üks Toriksente hindamise projekt oli, kus siis tehakse ka siis väikeses mahus välitöid, korrastatakse taksonoomiat, andmestikku, tehakse väikesed sellised liigi lühijuhised nende liikide kaitsesteks A4 formaadis. Ja praegu sealt on siis samamoodi praegu 3 samblike projekti on käigus. Ja üks 70 eksperti pluss on selles osas kaasa löönud ja siis tulemused, et läbi on vaadatud kuskil veidi alla poole 13500 liiki, praegu töös on üle 1000 liigi, nii et siin lähiaastatel me saame kindlasti umbes poolega. Muidugi Eesti liikide register ka täieneb, et 30 000 veel ei olnud teile täis, aga liigub sinna poole. Ja siis on veel ka mereliikide puhul on selline andmekoondamine on tehtud, et tehakse ka Läänemere punast nimestikku ja seal on need andmed kokku võetud. Nii, siuksed arvnumbrid on siin välja toodud. Osa liike on meil päris palju, 40% on puudulikud andmed, kus me ei saa seda hinnangut anda. Ütleme, pooled hinnatud liikidest või pooled käsitletud liikidest on soodsas seisundis ja siis seda tegelikult selleks, et kui tavaliselt küsitakse, mitu protsenti meil on ohustatud liike, siis ajus senil on selleks 3 viisi, kuidas anda, et see miinimum, et siis arvutatakse need see ohustatud liikide hulk mida innati seal hulgas jagatakse sellega, kus on ka puudulike andmetega, siis see parim on, kus ei arvestata neid puudulike andmetega liikidesse. See tuli meil soomlastel lõppes ka praegu, 2019 publitseerisid nad oma muue punase nimesti, kus nemad said 11,9% selle numbri. Nii et see on meil väga sarnane number. Ja siis tegelikult need puudulike andmetega liikid, nende puhul alati tuleb rõhutada, et need võivad olla ka ohustatud. Ja, aga noh, selge on see, et sealt see on see maksimum, mis võiks olla. Ja siis siin keskkonnaagentuurist tuli paar päeva tagasi postkasti link, kus oli siis väike need looduskaitse 2020 ja seal on ka punasest nimestikust peatükk ja siis ma võtsin kohe lahkelt selle joonis, et siin on nüüd nagu taksoni rühmade järgi näha, kui me vaatame neid soojematest
punastes, orantsides, kollastes toonides gruppe, siis me näeme, et lindudel, roomajatel, kahepaiksetel läheb suht kevasti meil selle hindamise järgi. Siin seente, sealhulgas ka samblike puhul tuleb arvestada, et seal meil on see hindamine alles pooleli, sealt sai hinnatud ainult kaitstavad ja varem ohustatuse kategooriaga linna, liigid. Suhteliselt hea seis on meil imetajatega ja tegelikult putukatega on ka, aga putkate puhul seekord sai väga palju putukaid läbi vaadatud, peaaegu üle 9000 liigi, aga putukatest poolte puhul on meil andmed vägagi kehvad. Aga neist trendidest natukene hiljem. Ja kriteeriume, noh, siin on näha, et levikuatlastel ja üldse need B-kriteeriumid on väga olulised hindamisel. See A-kriteerium siin võib-olla pooled on, pooltel juhtudel on linnud tegelikult seal taga, eks imetajatel ole ka ja noh, siis eks osadel, kus mille see väike asurkonna suurus on teada, need on ka, aga levikatlasi ma tahan rõhutada, et neil on olnud ääretult tähtis. No, siin ei ole liblika, siin on lihtsalt üks väike slaid päevaliblikate ohustatusest. Seekord on kindlasti hästi usaldatavad tulemused tänu päevaliblikate atlasele, mis on ka Soome teadusajakirjas publitseeritud iljuti vabalt kätte saadav. Ja, palju räägitakse kimalastest. Kimalaste seis ei ole ka meil üldsegi nii paha, aga eks nende mõlema puhul on ka kas just piisavalt, aga ka riiklikku seiret, et ainult üks liik kimalastest praeguste andmete põhjal kvalifitseerus, aga seal on ohu lähedasi. Siis kui me vaatame ajalooliselt palju meil väljasurnuid liike on, siis näeme, et tegelikult eelmise hindamisega on natuke neid vähemaks jäänud. Siin on mitu põhjust, et üks asi on see väljasuremise kriteerium, et me on praegu kasutanud seda 1905 enne nagu eelmise ohustatuse aeg, aga siin tegelikult oleks vaja natuke kiiremat ja arvestades nende põlvkondade pikkust ja seda see teema tahab vasutada, aga teatud määral osasid liigirühmi on paremini uuritud, nagu Toomas siin rääkis, ilus näide oli, kuidas avastati seal üks võtmehein. Siis ohustatud liikide arvu muutused, need kolme esimese aasta kriteeriumid olid erinevad, siin on mul Viljulilele koostatud sellest 1998 just punasest raamatust, punaste kantega raamatust võetud need kolme esimese aasta andmed, aga seal on teised kriteeriumi põhimõtt. Neid samu kriteeriume kasutatakse siin Venemaa kubermangudes praegu ja näiteks ka leedukad kasutavad neid samu ja neil on automaatselt see kolme kategooriad lähevad kaitsealusteks. Ja siin eelmise hindamise juurde on ka 2011 oli üks väike vähetuntud elurikkuse projekt ja selle raames hinnati ka teatud osa, aga siin on natuke kriteeriumid ka. Ja siis selleks, et tegelikult neid muutusi saada, siis selleks on välja töötatud metoodika, nõnda nimetatud punase nimestiku indeks, red list indeks. Ja selleks on ka regionaalsed juhised, selleks on ka väiksed olemas R-skriptid ja kõiksugused arvutamiseks. Ja siin ma nüüd viimasel ajal proovisingi üheks eelduseks oli, et on kaks samade põhimõtete järgi tehtud hindamist ja seda ei ole võimalik olnud siia nii Eestis teha. Ja siis siin on siis taksoni rühmade kaupa mõned näited. See indeks tähendab seda, et kui kõik liigid on soodsas seisundis, siis see väärtus on üks. Et tal on need kaalud on, erinevad kaalud on siin erinevatel kategooriatel ja kategooriate muutus. Ja siit me näeme, et noh, imetajatel on suhteliselt hästi
soontaimed on kergelt kehvemaks läinud, samblad on sutsu paremaks läinud, linnud on kõvasti kukkunud, kahepaiksed on hästi ohustatud ja hästi kerge langustrend, aga see ilmselt muide läheb päris hästi kokku ka Soome tulemustega. Siis ma vaatasin ka, olen vaadanud ka kaitsealuste liikide ohustatust. Siin võib öelda, et kaitsealustest liikidest on 60% ohustatud liigid ja siis veel ohu lähedasi 15, aga sealt 20% on neist ka ajuseni kriteeriumite järgi soodsas seisus. Siin on mõned tabelid, need ma lasen kiiresti läbi kategooriate kaupa. Meil on ka üllatavalt ei olegi väga palju, et võib-olla 10-15 liiki, kui hästi laialt võtta, kelle andmed on puudulikud, et ei saa austatuse hinnangut anda. Et kaitsealuste liikide uuritus on punasinimestiku seisukohalt kindlasti parem. Ja siis need samad indeksid välja tuues kaitsealuste liikide kohta. Et siin on esimene kategooria, see punane on roheline teine kategooria. Ja kolmas kategooria, sinine ja kõike liigid. Ja sellest võib nagu välja lugeda kahte asja. Esiteks, et kategooriad on meil päris hästi paigas. Näete, kõige ohustatumad on esimese kategooria liigid. Siis tulevad teise kategooria liigid ja siis kolmanda kategooria liigid. Ja kui me seda trendi vaatame, siis siin torkab silma, et langus on kõige aeglasemalt teise kategooria puhul ja kõige kiirem on kolmanda kategooria puhul. Ja siin võib-olla ongi üks iva, see sama suitsupääsuke ja kõik niisugused tavaliste liikide seisu halvemaks muutumine, kelle kohta meil on piisavalt andmeid. Ja siin on kaitsealused liigid toodud siis taksoni rühmade kaupa. Siin sain kasutada ka samblaid ja seeni ja siin torkab välja, et selgrooksed, setel on selline langustrend koos samblikega ja siis samblad, soontaimed, seened, need on enam vähem stabiilsed. Ja siis mida edasi, kindlasti tuleks seda jätkata nii nagu looduskaitse arengukava sätestab, et see on pidev protsess, et tuleks minna jõudu mööda edasi nende rühmade hindamisega. Kindlasti tuleb mõelda sellele, juba praegu on aeg mõelda järgmisele kordushindamisele, et neid andmeid tuleb seiretest, inventuuristest, atlastest, samuti sellised taksonipõhised töörühmad toetamine, selline Soome eeskuju tasub siin võtta. Siis võib-olla üks võimalus on ka mõnede liikide puhul, kui me teeme 5-6 aasta takka neid loodus- ja linnudirektiivi aruandeid, siis võib ka punasinimestiku hinnangud üle vaatata kiiremini. Taksonoomiat on vaja korraldada, selle protsessi käigus eelmine aasta oli meil ka esimene taksonoomia konverents, tänavune jäi siin pandeemia tõttu. Sai edasi lükkad, kindlasti vaja töötada andmebaaside ühildamine ja siis võib tasuks üks asi veel, millele mõelda, see on siis taimekoosluste või elupaikade ohustatuse indamisele, ehk nende punasele nimestikule. Et siin kunagi on neid mõtteid olnud, Põhjamaadel on need tehtud, üks paremaid on Soomel, et see oleks ka üks teema, millega võiks tulevaks tegeleda. Ja siin on mitmeid linke taha, siin on juba teaduskirjanduses ja ülevaateid selle kohta, mis on avaldatud ja ma loodan ka, et me aasta lõpuks saame vähemalt veebiversiooni nendest asjadest, kus on nimekirjad ja need väiksed lood juures, et ja aitäh!